Membru Parlamentu Nasionál husu Prezidente Parlamentu atu aplika sansaun ba deputadu sira ohin insulta malu iha diskusaun plenária. Liuhusi deklarasaun polítika iha reuniaun plenária tersa ne'e, Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Duarte Nunes, husu atu membru Parlamentu sira hatudu maturidade polítika hodi reprezenta povu, tanba durante ne'e mosu liafuan balu ne'ebé la merese ba públiku atu rona, ligadu ho deputadu sira hakilar no trata malu iha reuniaun plenária entre bankada opozisaun no governu. Tanba ne'e, liuhusi deklarasaun polítika, bankada governu husu ba meza Parlamentu Nasionál atu aplika sansaun ba membru deputadu sira wainhira hasai liafuan malu iha diskusaun plenária, tanba kontra rejimentu Parlamentu nian. Ami bankada apoiu governu ezije no husu ba partidu polítiku sira atu asume nia responsabilidade hodi eduka nia deputadus atu labele sai malkriadu, mal-edukadu iha uma fukun ida-ne'e. Meza Parlamentu mós iha responsabilidade hodi impoin regras ho rigór no fó sansaun ba deputadus ne'ebé viola regras rejimentu Parlamentu nian. Karik rejimentu nia revizaun seidauk iha tempu badak, maka bankada CNRT-OPD sei prepara proposta rezolusaun Parlamentu hodi ajuda meza Parlamentu fó sansaun ba indixiplinadu sira. Étika no morál iha Parlamentu sei lakon karik ita la iha desizaun ruma. Deputadu Florentino Ximenes asina rai no deputada Maria Angélica Rangel, husi bankada Fretilin, konkorda ho deklarasaun ne'e, maibé husu bankada hotu atu konsentra ba povu nia halerik, tanba Parlamentu Nasionál la'ós fatin atu insulta malu, maibé fatin atu rezolve povu nia susar liuhusi diskusaun sira iha reuniaun plenária. Ha'u mós hakarak sekunda tebes deklarasaun distintu deputadu Duarte Nunes nian, loos duni tanba tempu ona ita atu korrije situasaun sira ne'ebé deputadu gosta halo provokadór, malkriadu, mal-edukadu, tolokdór, tanba ida-ne'e ita tenke halakon, porke fatin ida-ne'e fatin uma demokrasia. Povu doben Timor-Leste. Tuir agora daudaun ne'e ita ko'alia duni malu ne'e, saida mak ita atu halo ona. Para atu nune'e labele akontese tan. Labele akontese tan trata malu, ita ko'alia de'it destinu povu nian, ita ko'alia destinu vida nian. Tuir mensajen ne'ebé Primeiru-Ministru dehan katak orsamentu ne'e aprova, deputadu sira tun tuir ba haree fiskalizasaun. Ne'e mak aktu ne'ebé ita atu halo. Ita bá fiskaliza, buat ne'e mak loos, ita haree loos, ita mai ko'alia dehan la di'ak. Entaun, to'o nia konkluzaun mak ita trata malu, tanba ita la simu malu, ego. Ida-ne'e mak ita hakarak. Bele konklui, deputada. Ha'u atu konklui, señór Prezidente, ha'u husu ba ita, ha'u dezafia ita sira-ne'e. Ita sira bele halo, ita sira bele halo ka lae. Insidénsia parlamentár ida atu ko'alia de'it destinu povu nian, ou nasaun nian, interese partidu nian sai tiha. Ha'u dezafia ita. Muito obrigada. Relembra katak dezde kedas lejizlasaun anteriór, deputadu sira sempre insulta malu wainhira mosu diverjénsia polítika iha diskusaun plenária, até membru balun hatudu liman ba malu, hodi provoka baku malu no to'o baku rahun meza Prezidente Parlamentu Nasionál. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.